W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi ostatni, lubi bracia, sestrowie Kniezu, lubi sobu świadczący przy live streamie. Wam wszystkim do nowego lata daj Boże żonowanie, krótko dowieru do Niego naszego Knieza nam przyjął. Jeho naszego Boha prosimy, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu, myslo, ryczo, jednajo, a dobro za nie. Moja wina, moja wielka wina. Torta proszę, zbożną stajną knieżną Mariu, wszystkich aniołów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke Kniezu naszemu Bogu. Smysl nad nami všeho mocny a miłostivý Božo a spušťujši nam rychy doveč nás do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Bożo, Ty se zbożną knieżną Mariu za mać naszego umożnika uzwolił. Daj nam zaczuwać, że za nas ryczy, która się nam porodziła daryciela żywienia, Twojego Syna Jezusa Chrystusa, kiż się z Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki.
Čitanje z knihy Numeri. Jahve rečeše k Mojzesi takle. Praj Aaronie a jeho synam, takle macie żonować Izraelitów k nim rečo. Jahve niechcie żonuje a škita. Jahve niech rozesvědčí svoje obličo nad tobu a buďši milosčiwy. Jahve niech přiobročí svoje obličo k tebi a daj ci pokoj. Tak niech wołaja woni moje mieno na Izraelitów, a ja ich pożonuję. Słyszeliśmy słowo Boże. Čitanje z lista świętego apostoła Pawła Galatam. Bracia a sotry, jako przyjdzie pełność czasu, posła Bóg swojego Syna, kiż bez żonskie narodzene a zakonie podwolene, zoby tych, ki su pod zakoniom wykupił, a my za Boże dzieci przyjęci byli. A dokieszcze wy, jego dzieci, posła nam Bóg do wutrobu ducha swojego Syna, kiż woła, Abba, Wotce. Tuż nie se hižo służonik, ale syn. Jeli pak syn, sy też przez Boha dziedziczel. Słyszeliśmy słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Nie Bóg wódcom ryczał przez profitów, że się k nam poryczał przez Syna. Kniez buď z vámi. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. W onym czasu kłatachu pasterja do Betlehema,
a najńżechu Mariju a Józefa a dzieciątko do żłobika położone. Wula dałszy je rozprawiachu o tym, sztoś by so im bodzisczu pajło. Wszyscy, kociś to słyszachu, dziwachu so tomu, sztoś im pastyrio powiedziachu. Maria pak łopkoła wszystkie tute słowa, a rozpominasze je swojej w utrobie. Pastyrio so w roczniku, sławiachu a kwalachu Boha za wszystko, sztoś bychu widzieli a słyszeli, kajż by so im prawiło. Gdyż so w osom dniu dopełni, zo bychu dzieczowo obrezali, dachu jemu miano Jezus, kotryż by Janżel mianował, predy haczbu podjatym maczonym żywocze. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestry w kniezu, lubi ostatnim. Za nowe lato si mnoho předewzáš, znamieńcza, tam sem nadjenčeš nikoho, kiž pravi, nitko mam nowy spočatk, przyjął si też nową orientację. Po czym so my orientujemy jako zhromadność wiernych. Gdyż ladamy do naszych cyrkwiów, jak są one ugotowane, potom so nam tam jako wszelakore ze samsnym cílom poprawom zakładne podate ugotowania pokazaja. Jako prida ladam ja dozady na piszczowy kor, a ja mam tam przed sobą stajnie ten Soli Deo Gloria, ten kartuszu, kotraż inne pisała na wodem Botariu, a ja widzę tam symbole za 4 zczynników. To są dość jasne znamienia, przykłady za nasze żywienie, za nowe lato. Matej je przyradowany Janżel, drugie namakamy miasto Janżela jednore człowieka. Markej je přidate lau, Lukáš má voła, a Jan toho Borjowa. Matej je první ewangelii. W nim czytamy genealogię Jezusową. On opisa, jakiego rodu Jezus je. Nam da spoznać, on by najlepszego pokrada ze srediszcza żydowstwa. Zawieście był jemu człowiek przydaty jako symbol Matejej, dokeż on w człowieczym pokaże Jezusa reči. On prawi na przykład też mąż Marię, bo Józefie, nie prawi na Jezusa. Wszak wiemy, kad Jezusom tobie. Štož so na Boha spušča, tak da Matej spoznać, tun smie so zas a zaso znowa orientować. Svete Mark, drugi w redzie se toho pisma, je poprawom najstarší ewangelii. On započína z kčencu knieza, jenož Jan Kčenik so predy představí. Janove słowa jasne wiemy a znajemy, do utroby, nakazajcie so a wiercie dobromu poselstwu, on rekle. Mark ma docova mocne słowa, mocne kaj šlau, one są direktne a wutre. Mark nie powiada jeno o przyjemnym wumożniku, ale o mużu, kiż wie, što żywienie je, a kiż może ze żywieniem obkadzeć. Jeho wolne poselstwo však je, dzierżcie między sobą pokoj. Lukáš w 2. kapitlu powiada hodnu stawiznu. Zawieście tohodla je jemu woł przyriadowane. Schon wyższ hodnego poselstwa wukadza od Janżelów. To je tak rec kontraprogram tomu, što se hewak w wonym czasu je czyniło,
stajnie je so prajiło, šum wyšć wukadža od kežora, nie? Pola Lukaša od Janželov. Wun wuje stawi znowu Jezusu zwaha, bere si czas, nie nidom tak mocno wesołe kaj szmak, wun dere rozkładuje, wumoduje. Od niego zonimy, zo je Jezus 12-letny był w templu. Jeho poselstwo możemy tak opisać, miejcie zczerpność. Święty Jan ma cele swojorazny spoczatk Ewangelia. Zmužity, filozofiski. Dopominamy so, spoczatku bie słowo, a słowo bie pola Boha, a Bóg bie słowo. Pola niego nadędziemy tute hesło, a słowo bu miaso, a je między nami bydliwo. Czego dla bu jemu warjo przydato jako symbol, dokeż ryczy k nam z niebieskiej wyżyny. On obkruża wierność wiry, jasny widzo, cel. On chce nas zczanić ku Bohu, co nie byśmy to rozsudne zapasli. Gdyż tutaj czterech się za przykład bierzemy, za swoje nowe lato, potem możemy zaweno rec, ich poselstwo za nas je, budź człowiek, któryka realny nastupają żywienie. Budź kaj szlau, po takim mocny nastupają wiru. Budź też woł, hodowny, nieso pokoj do świata. A budź kaj szworju, niebieski. Troszku masz też stajnie nad wszym stać. W knize Wunško-Runškov sú všelké básne, tež k novému letu. Tu namaka so jedna básen Michała Nauki, kotraž má podobné uprajenie, kaj som to runie na základe tých 4 evangelistov rysoval. Napismo básne je z dobrej volu do nového leta. Daj Bo z Božom nowym liczem, tak przeja się na całym świecie. Ci ludzie, którzy do Boha wierzą, a lata po Chrystusu miria. Haj z Bohom spoczynajszo dzieło, zo my tobie a użytk miło. Wszo nies, czyn wszystko k Bożej czeszczy, a nie służ złości, wzi a lesci. A masz li tylko, za co żywisz, što svariš, čemu hubu kšiviš, za strovotu a druhe dary so džakuj młody, džakuj stary. Znać ma twój susod tojšto mienie, daje mu nešto Božie mienie. Štož wudnemu daš, Bohu dariš, z tym bydwo niebesach si tvariš. Budź k Bohu, k ludziom, k sebi sprawny, kwal Boha, przez to budziesz sławny. Što bohactwo je tu, što sława, szo żelezo je, proch a trawa. Gdyż nie budziesz sam sebi żywy, bo tebi budże miłościwy. Štož kažo mir na drugich jedzie, sam niespokojny, wjaznie, biedzie. Ty jasno dzierż się swoją wołu, a czopfu w utrobu, a strowu, a myśli, dziewaj, pomhaj, spiewaj, a nikogo nic nie poniewaj. Ty nie wier tym, kiż Chrysta hania, kiż miesznictwo, a cyrki rania, kiż nieluboznie nasz krycza, wszak sobie światych za nas wiecza. Tuż myśli na początku lata, zo przyjdzie złość a hara świata, a nałoż mudre dny a mocy, a nie padniesz do wiecznej mocy. Tu on pisze 19:8 a 50. Sym tak rec jako postrov do nowego lata jedną kartu dostał.
Jednu, kotraż je jara zajmała, ja nisem wiedział, co tej kiedyś to dała. Serbski konzum je on budał. Jedna Serbowka, katolskie narodne draszcze, je widzieć, a na niej tak rec namalowane, kajż pola duchowna koszla, a wodaloka to by za nie niekie widzieć. Jedna Serbowka tu stoi, ona ruku zbiena a praj. Jawohl, kniez Pfarrer. Jeden żorcik, jeden mały. Zawieście jeden jara dobry, żeby dalej zromadność była, to się przejął sobie, przejął wam, co dalej we zromadnym postupujemy, też w tym lecie 2020, wróczo ladają, wszak możemy jara dżakoni być zawsze, czy się nam radziło. Niech bu nas zalepsza wodza. Jemu upramy naszą wiru z osadnika, strona 9 a 70. Modlimy się ke Chrystuse, kotroż nam Święta Maria porodziła. Ty si wierch pokoja, daruj nam lito pokoja a mira. Prosimy, Ty si siebie ponižiwszy człowieka pozbiedził, daj, żebyśmy Cię wszedne nowe lata sławili. prosimy, Ty si radość swojej Macery Marie, spoż naszym maceriam a na nam weselo ze swoimi dziećmi. Człowieczene si Ty nasze ziemskie żywienie poswiecił. Niech przybiera Ty w naszych swojbach lubość a pokoj. prosimy, Ty bu człowiek naszej czasności, daj naszym niebowym żywym być w zbożnej wieczności. prosimy, Tebi budź dżak a sława z Mariu Twoje a nasze Maceriu, wieki na wieki. Amen.
Modlmy so. Bożo, Twoja lubość jest początka wierzcha dobrego. Na radosnym swiedzeniu Matere Bożije prosimy Cię, daj, zabychmy się jonu dosponie radowali z Tejej miłości, który jest początek nas nitko zwiesela, przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy za Kniezi naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudna, sprawne, zdobne a spomożne. Zosoci stajni aż udzie dziękujemy Knieże Święty Ojceszego, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przez Niego jest to nam zawyściła w umorzaca mumina. Twoje wieczne słowo był słaby człowiek, a my słabi ludzie, nismy jenoś dostali wielką cześć, ale na obdziwajne właśnie wieczne żywienie. Toho dlaczego chwalimy zjednoczeni z korami angelów, radosnie wyskają. Sławimy Cię, niebieskie Ojcze, przetoż se wulki, a se wszystkie swoje skutki dokoniał mudrości a lubości. Człowieka se stworzył po swojej podobie, a jemu szon świat dowierzył, żeby Tebie stworzycieli samemu służo nad wszemi stworzonymi kniežił. Gdyż pak by nieposłuszne a przeczestwo z Tobą zubi a śmierci domace padny, nie se jeho opuścił. Wszystkim, gdzie se zmienie pomhał, żeby chucze pytali a nadeszli. Często se z wierzywymi związki wiązał, a ich przez profetów kubwał, zobychu nas pomożenie czakali. Tak Syn niebieski Ojcze świat lubował, zo sy, gdyż by czas dopełniony swojego jednorodzonego Syna jako umożnika posłał. Przez Ducha Świętego jest so oblek miasto, narodził se z Knieżny Marii, je człowiek był kajż my, mimo rycha nam był się podobny. Kudym je wozywiał poselstwo spomożenia, ja tym swobodu, z rudnym radość. Zopak by Twój rozsud dokoniał, je so śmierci podał. Zrowa stanąwszy śmierć zničił, a żywienie obnowił. Co nie bychmy iżo żywi byli za siebie samych, ale za Niego, kiedy za nas umrał a zrowa stanął, je on od Tebie, Ojcze, posłał Ducha Świętego jako pryni dar za wszystkich wiernych. Tun ma skutk Twojego Syna na ziemi zdokonieć, a šo świętość nie dokończyć. Tuż prosimy Cię, Knieże, żeby Duch Święty tutaj dary oswiecił, a one nam było i ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa, kiedy nam świeci toto wielkiego potaństwa zawostają k wiecznemu związku.
Dokelž lubowašoven svojich na svječe, lubovaš ich až do konca. A když by přišla hodina, zo by ty nebieské vočce jeho okrasnil, zavun při večeri klieb, žonovaše, vamaše a poda jun svojim bučomnikam prajo, zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podaté. Taktéž zawun keluch z vínom, džakovaše so a dajun svojim bučomnikam prajo, zmiče a piče šice z něho, to je keluch nového a věčného zakonia. Moja krij, kotraž bude za vás a za mnohých přelata k vodavaniu rychu. Čiňče to, na mě vzpomínaj. To je potajnstvo víry. A spěnu chápěme, pozemňáme kníže tvoju smrť, do níž nepřijdeš. Tohodla tež my netko kníže, svědčíme a opomíname naše umoženie. Svědčíme Kristusovu smrť a jeho zestup do předhele. Uznávame, že je on z rova stanova k tvojej pravici spěv. Očakujeme jeho příklad v krásnosti a oprujeme jeho čivo a krej, oproti by spodobne a všemu světě spomožné. Zladuj knieže na dar, kotro se svojej cyrkvi přihotoval a spošt mile všetkým, kotříž tu jeden klip jedža a z toho jednoho kelucha pija, zobychu Duchu Sviatym byli jedne čivo a v Kristusu žiwe opor ke kvalbie twojej krásnosti. Wspominaj knieže na všetkých, za kotro to opor přinošamy, na svojho služebnika našeho Bamža Lea, na našeho biskupa Heinricha a na zhromadnosť všetkých biskupov, na všech služebníkov cirkve, na všech oprovacích, na všech tudy zhromadžených, na všun svoj ľud a na všetkých, kotří čas čisté útrobu pytajam. Poručamy ci też tych, kotrzy sobie Chrystusowym pokoju odeszli, a všetkých zemretych, kotryż wiru ty sam znajesz. Nam všetkým swoim dzieciom spoštmiły uczce, żebyśmy docpili niebieskie dziedzictwo, ze zbożnej knieżnu a Boha rodzicielku Mariu z twoimi apostołami a všemi światymi w twoim królestwie. Tam budeme cię chwalić, że się słowo od skażenia rycha a śmierci umożonej przez naszego knieza Jezusa Chrystusa, przez którego ty święty wszystkie dobra dawasz. Przez mnie z nim havenim, dała soci Bożo wszechomocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordosność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Bódźce nasz, świeć co Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stajmy so Twoja wola, kajś na niebie, tak na ziemi, czynny chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wyjdź nas do skutowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Zmij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim za muczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Że to jest Twoje królestwo, a
Gdyż by so Chrystus narodził, wozywjachu Janđelio Boži pokoj ludziom na ziemi. Tuż prosimy, knieży Jezusa, wieczny Bożo, wiercho pokoja. Nie lada na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa kraluješ wieki na wieki. Pokoj knieza, bądź stajny z wami. Liczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Knieże, hordoznie uznawamy, że jest Bożna Knieżna Maria, Mać Twoja Syna, a Macza Cyrkwie. Daj prosimy, niech niebieska jecz, którąśmy radosnie przyjęli, nam dopomaga do wiecznego żywienia przez Chrystusa naszego Knieza. W 28.12. zemrze w starobie 98 lat Hanna Marowa, rodzona Wiczazec z Nowoslic. Na końcu bydlaca była w domie świętej Ludminy tu w Kruszczycach. Patrzo pustowieczora by za nią wczera tu w Kruszczanskiej Czerwoni kołanie a requiem z tej jutce piatk 15 godzin tu poda nas w Kruszczycach. Samsny dzień zemrze w starobie 80 lat Monika Żurowa, rodzona Żurec z Hornego Hajnka. Patrzo pustoho wieczora za nią je niedzielu 4 januara po wszystkich kemszach a ponešporje hać do 16 godzin. Kołanie a requiem z tej pundzielu 5 januara 15 godzin. Kniez ta zemrety maj wieczny odpoczink. Niech odpoczujte w Bożym pokoju. Kniez bądź z wami. Nieskończny smilny Bóg jest narodom swojego Syna na świecie ciemnotu zaczerił, a tun ledzin ze światłem swojego światła rozeswietlił. Won wopkowaj was prawie mirje, spaszcz wam silną nadzieję, aż dzierż was światy z cierpliwości utrajnych aż do końca. Wasze dny niech raduje w swoim pokoju, usłysz wasze modlitwy, a dowiedz was skończnie zbożonie do wiecznego żywienia. To sposzcz wam wszechmocny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja.